Ndiphendule ekubizeni kwam, Thixo wobulungisa bam. Andivulela ebunzimeni, ndiphathe ngofefe ube umthandazo wam. Bonyana nini babantu kodwa ebekanini nabo ngakanani na ubungcwalisa bam omkhulu uthando. Kuba kade kangakanani na ndiphanda kungendawo. Yazini kodwa ukuba uYehova usicele ababhedeshayo, uYehova uyakuva sakubiza kuye. Masiyindulule inkonzo yethu yakusasa nje ngokuthi sivume ngamxhelo omnye ingoma 267, hymn 267. Imini yecawa ibuye yavela, imini yomvuyo omkhulu, imini enkulu yentlanganisela yabantu benkosi yezulu. Imini intsimbi yobizo ibethwe, imini abantu bayalwe, imini ilizwi loboni lithethwe, imini kubongwe umdali, imini yaphumla inkosi yezulu kukwenza izulu nomhlaba, imini wesuka umkhulu omkhulu waphuma kwelakhe ingcwaba, imini abantu benkosi baqhele ukuva iindaba zovuyo, imini amakholwa alangazelele indawo asinga ngakuyo. Ivesi yokugqibela: vuyani makholwa, vuyani zingcwele, bongani inkosi enkulu, kokufika ukufezwa kweendino ziphele, niphumle kwanani phezulu. Hymn 267.